Honda i rumoh trok lhèe boh. Honda. Nyang kadang-kadang nyoe nyang peugawée Honda, ka ibi Honda dinas lom. Honda lhèe boh i rumoh. Honda uroe nyoe, Honda aneuk miet muda nyang rayeuk nyan, padum yum saboh. Trok 35 juta. Peubloe ju Honda nyang saboh. Peubloe ju. Neupeubloe ju Honda nyan, neubeurangkat u Tanoh Suci. Trok keudeh, neudong dikeue Ka'bah, neuklik beuraya. Na muphom neuklik inoe? Neumo, bahasa ureueng Pidie. Neumo beuraya, neuklik, neudong dikeue Ka'bah, neutunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Neumeupép-pép. Malèe ku Teungku, ngon soe malèe? Awak Arab hana jiteupeue bahasa Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe beureumacam-macam nikmat. Di antaranya nikmat nyang paleng rayeuk, sering para pendakwah atau ceramah-ceramah di masjid geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk nyan nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi meunurot ulôn tuan, na nikmat nyang di ateueh nyan. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geubangkét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, nyan nikmat iman nyan hana tateumeung rasa teuh. Nikmat Islam hana tateumeung rasa. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe nikmat geubangkét Nabi Muhammad. Alèh nyan nikmat geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe pih luar biasa. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka malam nyoe geutanyoe neukalon nyang sama-sama hadir bak teumpat nyoe, walau ateueh jalan taduek nyoe, taduek lam angen, lalu pih untuk tadeungoe ceurita Nabi Muhammad. Dan nikmat lom nyang paleng rayeuk cit, geutanyoe geupeugah keu umat Muhammad geupeulahé lé Allah lam pruet ureueng Islam. Ban lahé geutanyoe u donya hana payah lé taseutôt Islam, geutanyoe cit ka Islam. Walau Islam tabé ikheun, Islam ikot ju, ban lahé ka Islam, bak hana tamucab dua kalimat syahadat Islam. Alèh nyan nikmat lom geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh lé Allah, nyang mayoritas umat Islam. Cuba tabayang malam nyoe tanyoe taduek di jalan ramé-ramé nyoe karena nikmat Islam lahé lam bumoe Aceh. Cuba tabayang meunyoe lahé lam bumoe laén nyoe. Andai kata malam nyoe tanyoe lam bumoe Amerika. Nyoe lheueh peubuet Meulayu. Atau lahé tanyoe meusti tapeugah di Australia. Nyang mungken kon malam nyoe taperingati ata 25 baroesa. Meunyoe meunan nyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Lheueh nyan baru nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat neubi lé Allah, nikmat rezeki, nikmat umu. Nikmat malam nyoe geubri lé Allah keuseumpatan dan keuseuhatan. Karena na nikmat dua boh nyan malam nyoe hadir nyoe bak teumpat nyan. Na sehat, na keuseumpatan. Maka na ureuëng malam nyoe sehat tapi hana keuseumpatan, han jeuet jak. Sehat, sehat tapi hana keuseumpatan. Na nyang na keuseumpatan malam nyoe tapi hana keuseuhatan, han jeuet jak. Keuseumpatan na, tapi sehat hana. Maka keuseumpatan dan keuseuhatan, maka geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang akhé zameun, la nabiyya ba'dah, khatimin nabiyyin, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe ban bandum, Abu, Teungku, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat imum-imum syik masjid dan imum meunasah, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, dan yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Kepala Dinas Syariat Islam yang na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada seluruh unsur pemerintahan, juga kepada Bapak Dangki yang ka hadir beserta geutanyoe, meunan cit kepada seluruh ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, dan kepada seluruh unsur muspika dan unsur-unsur KPA, dan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah, malam nyoe sesuai dengan judul geutanyoe ipak dak meutuléh lôn kalon, na gamba-gamba lôn muboh nyan. Dalam rangka tapeurayeuk Maulid Nabi. Maka geutanyoe, nyoe malam nyoe inti pembicaraan nyan sagai tapeugah, bék tapeugah peue laén, laén di karamé that ureuëng peugah. Adak Maulid Nabi nyoe sebenarnya tapeugah bacut sapat sagai malam nyoe ta-eu bak-bak hikmah. Sebenarnya Maulid nyoe keu kon nyoe baru tapeugah phon. Tika jameun keu jameun ka geupeugah khauri Maulud dan tiep malam ka tapeugah dakwah geucerita lahé Nabi. Lahé Nabi nyoe meunyoe tacerita panyang that-that, meunyoe tapeusingkat, peusingkat that. Meusti taneuk peugah beucerita beusingkat cerita lahé Nabi singkat that. Nabi Muhammad lahé di nanggroe Meukah, ayah Abdullah, mak geuh Siti Aminah, nek gobnyan Abdul Muttalib, lahé di kota Meukah, kuburnya di kota Madinah. Ka abéh cerita. Hai ka trok bak kubu pane lom cerita. Tapi meunyoe taneuk panyang, memang panyang that-that cerita Nabi. Ubena Nabi ta-eu nyang paleng panyang cerita, cerita Nabi Muhammad. Sebab meunyoe tacerita lahé Nabi Muhammad, diawali dengan cerita, meunyoe tapeugah cerita bak nur phon. Nyoe cukup panyang cerita nur. Jadi nur nyan sampai berpindah-pindah ke Nabi Adam, sampai trok bak Nabi Ibrahim, trok bak Abdul Muttalib, trok bak Abdullah, hingga lahé Nabi Muhammad. Alheuh nyan proses jahiliyah lam nyang taneuk peugah. Alheuh nyan lahé Nabi. Alheuh nyan na peujuangan Nabi. Nabi neujak geumbala kaméng, meukawen Nabi ngon Khadijah, peristiwa hijrah Nabi, Isra Mi'raj Nabi, alheuh nyan wafeuet Nabi. Nyoe cerita nyoe, nyoe tapeugah mandum ku panyang that-that. Maka hadirin yang berbahagia, bak malam nyoe geutanyoe sebenarnya di Aceh nyoe, uroe nyoe geutanyoe pesantren-pesantren rayeuk nyan cit ka taakui lé geutanyoe, malah ka diakui lé ureuëng luwa pesantren nyoe. Meusti tapeugah geutanyoe di Lamno nyan lôn tuan rasa ubena ureuëng Aceh, kecuali ureuëng Aceh nyang lahé baroesa hana jeupat dayah Lamno. Nyan dayah Lamno ka diakui. Teutatanyong bak ureuëng pat neubeuet beureukon di Lamno. Jadi di dayah Budi di Lamno, geupeugét khanduri maulud nyan mulai phon almarhum Abon jameun sampai Abbas jinoe mantong geupeugét khanduri maulud. Di Labuhan Haji pih mantong khanduri maulud, di Lam Ateuk mantong khanduri maulud, di Ulèe Titi, ban saboh nyan pesantren rayeuk, teumasok di Blang Beuladeh, nyan bak dayah Tumin. Teumasok nyang pat na rakan lôn tuan, Teungku Wandi, Agus Wandi dari Teunom nyoe ho geujak, nyoe lam ujeuen geujak keunoe. Ya, beliau di Blang Beuladeh beureukon. Nyan baru geuwoe keunoe Beuladeh Blang. Bukan. Nyan neukalon ubena dayah-dayah rayeuk nyan mandum geukhanduri maulud. Meunyoe meunan maulud nyan sebenarnya tidak perlu dipertanyakan lagi. Sebenarnya uroe nyoe hana payah tatanyong lé pat dasar maulud nyan, pat hadis, pat ayat. Nyan hana payah tatanyong lé. Sebenarnya meunyoe duek-duek tanyoe nyoe saban lagèe ureuëng jak bak khanduri. Watèe tajak bak khanduri, bah ibeuet sie leumo, ibeuet sie kaméng, tugaih tanyoe pajoh ju. Bèk jak tanyong kiban cara tagun, na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh halia, na neuboh, keupeue tanyong nyan lom uroe nyoe. Tugaih tanyoe ha babah uet. Bèk jak tanyong lé cara tagun. Tapi ternyata uroe nyoe na ureuëng Aceh sebahagian kecil mantong tanyong kiban cara tagun. Bak khanduri gob, tajak tatanyong gob kiban cara tagun, nyan hana selesai masalah. Nyan meunan. Bèk lé tajak tanyong hadis ayat nyang maulud, meunyoe meunurot lôn tuan, tugaih tanyoe uroe nyoe, geutanyoe geupeurintah lé Allah geuyue ikot ulama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ureuëng nyang yö keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Nyoe keuh manusia nyang geuakui lé Allah. Dan Nabi geupeugah, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe duek tingkat umat Muhammad. "Al ulama'u ummati," kheun Nabi, ulama umat lôn. Ulama umat lôn nyan saban ngon nabi Bani Israil. Ulama umat Nabi Muhammad. Jadi uroe nyoe meusi di Lamno. Nyan Abbas Asnawi taakui lé geutanyoe uroe nyoe sebagai ulama. Ka taakui ka. Meunyoe meunan tingkat gobnyan duek tingkat nabi nyan. Derajat gobnyan uroe nyoe duek derajat nabi Bani Israil. Soe peugah? Nyoe Nabi Muhammad peugah. Teuma gobnyan sagai nyang hanjeuet geuakui droe sebagai nabi. Meunyoe ka peugah droe nabi, nyan nyang ka hana beutôi. Tapi derajat gobnyan uroe nyoe harus taakui lé geutanyoe. Abu di Labuhan Haji nyan. Nah, meusi-meusi ureuëng nyan, Abu Lam Ateuk, Abu Ulèe Titi, nyan derajat ureuëng nyan saduek ngon nabi. Nabi Bani Israil. Nyoe nyang peugah nyoe Nabi Muhammad. Cuba tapeukalon lam hadis. "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Meunyoe meunan seutôt laju ureuëng nyan. Taseutôt laju ureuëng nyan. Nyan meunan. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geuduek lam dayah, ka lheueh geuseumike, ka lheueh geulop ubena kitab bahwa maulud geupeubuet uroe nyoe, geusie leumo di ubé-ubé dayah. Keupeue tajak dawa lom lé geutanyoe uroe nyoe? Meunyoe meunan mantong na ureuëng meudawa nyan lôn tuan rasa nyan kon ureuëng cadang, si ureuëng pungo sagai. Meusi ngon lôn mantong, nyoe ngon lôn tu, meunyoe han seuleusai ngon lôn tu, tajak u Lamno lom tu kan. Nyoe malam nyoe meusi. Nyoe contoh lôn peugah. Meusi na ureuëng tanyong meunoe. Teungku, na ayat lam Al-Quran nyang jelas geupeurintah Maulid Nabi? Nyoe, andai kata na pertanyaan nyoe tu. Na ayat nyang jelas nyang geupeurintah geuyue Maulid Nabi? Lôn jaweueb, hana. Na hadis nyang jelas geupeurintah geuyue khanduri Maulud? Hana. Meunyoe hana teungku, keupeue cit takhanduri Maulud? Jinoe meunyoe ka nyan geutanyong bak lôn, teuntèe lôn kan jeuet teumanyong cit. Lôn tanyong lé lôn. Na ayat nyang jelas geutham khanduri Maulud? Ci teungku kheun saboh ayat nyang jelas geutham khanduri Maulud. Na hadis saboh nyang jelas geutham khanduri Maulud? Hana. Meunyoe meunan, meunoe mantong tacok keusimpulan. Meunyoe geupeurintah lam ayat hana, geupeurintah bak hadis hana, geutham bak ayat hana, bak hadis pih hana geutham, meunyoe meunan silakan anda kerja selama bermanfaat kepada akhirat. Jadi buet nyang hana geuyue lam ayat, Hana geutham lam ayat, hana geuyue bak hadis, hana geutham bak hadis, silakan anda kerjakan, tapi asai beumanfaat u akhirat. Karena uroe nyoe, buet nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe, uroe nyoe le that-that nyang hana geuyue lam ayat dan hana geutham lam ayat. Nyoe buet nyang tapeubuet. Aci neueu lôn peugah satu contoh nyang paleng toe. Ék u, na ék keulapa, hai ék u. Nyan ék u na geuyue lam ayat. Aci Teungku mita saboh ayat peurintah geuyue ék u. Atau saboh hadis nyang geuyue ék u. Hana. Meunyoe meunan ci Teungku mita saboh ayat nyang geutham ék u. Tamita hadis saboh hadis nyang geutham ék u. Hana. Meunyoe meunan bandua hana, silakan ék u selama bermanfaat kepada akhirat. Lôn tanyong, ureueng ék u na manfaat u akhirat? Hana. Ha, ci neueu. Ureueng ék u na manfaat u akhirat. Meusti tatanyong bak ureueng ék u keupeue geu ék u. Ureueng ék u keupeue geu ék u? Teuntèe geupot boh u. Ka hana mungken geu ék u jak mita sinyal HP. Atau jak mita jaringan internet cuma u na. Hana. Meunyoe meunan ureueng ék u geujak pot boh u. U boh u nyoe keupeue? Meusti geupot u muda saboh nyoe contoh. Ha, geupot u muda. Tatanyong bak ureueng pot nyoe keupeue? Keu teungku. Keupeue teungku nyang geujép ék u? Supaya ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyan na manfaat u akhirat? Manfaat, meunyoe meunan meureumpok pahala ureueng ék u. Oh, nyan teungku karena geupot keudroe neuh. Ah, lôn peugah peue laén. Sidroe ureueng geupot u tuha, kon geujok u teungku. Geupot u tuha nyoe tujuan geutagun kuah. Jadi geutagun kuah nyoe keupeue? Ngat mangat geupajoh bu. Keupeue geupajoh bu? Ngat teuga badan. Keupeue ngat teuga badan nyan? Ngat ék geuseumayang. Meunyoe meunan ék u nyan hana salah. Manfaat u akhirat. Keucuali geu ék u memang geujak santai dong bak u. Geu ék u santai, geujak éh-éh keudroe geucong bak u. Nyan dosa geu ék u. Geutanyong pakon dosa teungku gobnyan ék bak u, bak u droe geu ék keudroe geusantai-santai. Pakon dosa? Dosa gobnyan karena peuhabéh-peuhabéh watèe. Menghabiskan waktu tidak bermanfaat. Jadi buet boh-boh watèe han geubi lam agama. Allah geubeusumpah demi watèe nyoe. Meunyoe demi watèe lam Al-Quran, Allah le that meusumpah. Wadduha, demi waktu duha. Wal laili, demi waktu malam. Yang jelas lom, wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu rugi demi masa. Jadi demi masa nyan demi watèe. Allah leubeh boh-boh watèe, geutanyoe le that boh watèe. Daripada geujak santai cong bak u, leubeh bermanfaat geuqadha seumayang. Leubeh bermanfaat geujak duek bak majlis taklim. Ya, maka ék u santai dosa. Nyan payah peugah bak ureueng ék u. Han jijak santai cong bak u. Nyan nyoe contoh. Meunyoe meunan geuyue ék u hana lam agama. Meunyoe meunan le that buet geutanyoe uroe nyoe nyang hana geuyue lam agama, tapi bermanfaat u akhirat, silakan. Ureueng jak u laôt hana geuyue jak, itu hana u laôt. Dan hana geutham. Nyang meunan le buet-buet laén nyang bermanfaat u agama, meusti jak u blang. Tapi selama bermanfaat kepada agama, neupeubeuet iku bacut. Tajak u blang. Keupeue tujuan jak u blang nyan? Pula padé. Keupeue padé nyan? Ngat na breueh. Keupeue breueh nyan? Ngat tapajoh bu. Keupeue tapajoh bu? Ngat teuga, ngat ék taibadat. Meunyoe meunan silakan jak u blang. Nyang meunan cara. Alèh nyan meunoe lom nyang masalah maulud. Jinoe ureueng geumeupaké, ureueng meudawa, ureueng kan masalah kulét luwa sagai, masalah merek. Ureueng meudawa masalah maulud, ban geudeungoe maulud, beungéh geuh keu maulud. Hana geupeue ata nyang jipeubuet lé ureueng watèe maulud nyan. Tapi neu puasa tapeugét Maulud. Lagée sebagaimana disampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Maulud geubeudôh ureueng inong geutagun bu. Geupeugét eungkôt, geutagun eungkôt, macam dum geucok geuba meuseujid. Nyan geuhnyan geukhanduri. Tatanyong teuk, khanduri na geuyue lam agama? Tabuka Al-Quran bak phon that, Al-Quran ka meurumpok nyan. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Geupeugah lé Allah Taala, ureueng-ureueng meuiman, "Mimma razaqnahum." Sebahagian daripada rizki yang telah Kami berikan, kata Allah, yunfiqun, mereka nafakahkan. Ha, geuyue nafakah, geuyue seudeukah. Meunyoe meunan ureueng geupeuteubiet bu, geupeuteubiet eungkôt keu khanduri. Meunyoe meunan itu perintah agama. Ka saboh. Yang kedua, watée khanduri Maulud taundang aneuk yatim. Taundang ureueng gasien tabi bu. Bi bu aneuk yatim, bi bu ureueng gasien na geuyue lam agama? Ah, cuba takeu ayat. Ayat nyang sering tabaca lé geutanyoe kadang hana tateupeue makna. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Allah neupeugah, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Na tatusoe pendusta agama? Tahukah kamu siapa pendusta agama, kata Allah? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng-ureueng nyang tidak han geutem peureumeun keu aneuk yatim. Nyoe basa nyoe Aceh. Han geutem pakoe keu aneuk yatim. Adapun maulid, tabi bu aneuk yatim. Apa salahnya? Dan pendusta agama, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureueng nyang han geutem bi makanan keu ureueng gasien, fakir miskin. Adapun maulid, tabi bu ureueng gasien. Na salah na agama? Ha, cit deungoe lé bupah. Anteuk meunyoe peureulée dawa, tameudawa yue. Ah, nyang peugah han jeuet khauri mulon tu, nyang jeuet khauri peue tameudawa tu. Ah, aci taeu lom, peue lom nyang tapeulaku watée maulid. Taundang ureueng pesantren, tayue meuseulaweuet. Geumeuseulaweuet inan ureueng pesantren. Nyang lagée that nyoe neu seulaweuet kan? Ya Nabi salamun alaik atau salatullah salamullah. Oh, taeu teuk seulaweuet na geuyue lam agama. Leubeh bak geuyue, pakon? Jangankan geutanyoe manusia, Allah nyang menciptakan Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah, innallaha wa malaikatahu, Allah dan para malaikat, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," kheun Allah. Hai ureueng-ureueng meuiman, sallu alaihi, berselawat olehmu kepadanya. Ya, ni geupeurintah lé Allah. Allah sendiri meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka alangkah meunyoe taneuk kheun tanyoe sesat that-that ureueng nyang tham meuseulaweuet. Ha, brok that-that ju. Meunyoe meunan nyoe keuh nyang geupeulaku lé ureueng watée khanduri maulid. Tabi bu aneuk yatim, tabi bu ureueng gasien, tameuseulaweuet keu Nabi, peue salah? Barô hareuem takhauri mulod, taundang ureueng, tajogét ramé-ramé. Tapudeb musik beuraya-raya, tajogét, tamabok-mabok, nyan barô khauri mulod, nyan kon tingkat bid'ah, hareuem. Nyan. Maka ulama-ulama geusimpulkan, khanduri maulud adalah sebuah bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Bid'ah yang paling gét di akhir zaman, itulah khanduri maulud. Jadi bid'ah nyan buet hana geupeubuet Nabi, tapi Nabi han beungéh itu. Malah meunyoe bahasa geutanyoe, andai kata mantong na Nabi, mungkin Nabi akan merasa bangga. Nyan keuh boh nan bid'ah hasanah. Satu contoh, ini nyang hana masa Nabi. Nabi mulai watée geuhijrah dari Mekah sampai ke Madinah. Nabi neupiôh di Quba. Nabi neupeugét meuseujid. Nabi trok Madinah, Nabi geupeugét meuseujid. Setiap ada kesempatan, Nabi sabe geupeugét meuseujid. Dan Nabi hantom pernah geupeugét meulasah. Geutanyoe di Aceh cukôp le meulasah. Asai na ureuëng Aceh, jangankan di Aceh, u luwa geujak geupeugét meulasah. Di Jakarta, di Jawa Teungku, di Bekasi. Di Bekasi na pernah lôn tuan dakwah di Bekasi, Taman Iskandar Muda, nyan na meulasah ureuëng Aceh. Di Depok na meulasah ureuëng Aceh. Di Cikupa na meulasah ureuëng Aceh. Di Bogor na meulasah ureuëng Aceh. Di Batam na meulasah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh asai ka geujak u luwa, geupeugét meulasah meunyoe ka ramé. Meunyoe meunan peugét meulasah, hana geuyue lé agama. Hana geuyue lé Nabi. Di Arab hana meulasah. Nyan di Arab jeuet neujak mulai Mekah, Madinah, neuseutôt meulasah. Hana. Nyang keujeuet bèk na reuncana meunoe bah kuak meurantau u Arab, hom hana kutupat éh, ku éh bak meulasah. Hana meulasah di Arab. Meunyoe meunan peugét meulasah nyan bid'ah siat. Nabi Muhammad hana geupeugét pesantren. Hana pesantren, ci neujak u Arab neutanyong pat pesantren Nabi Muhammad. Hana. Tan. Sang-sang nyang tapike Teungku, nyang meutakheun keu Teungku, kan? Pak meusti meutuléh nan lôn. Teungku Haji Abdul Wahid. Teungku Haji Abdullah Hamdi, kan? Meutakheun haji nyang mantong pih salah. Meunyoe tapike, lôn tanyong ilôn. Nabi Muhammad na tom geujak haji? Ha? Nabi Muhammad na geujak haji? Na tom neudeungoe ureuëng kheun meunoe, seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keupada haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na? Hana. Hana. Geutanyoe sampai malam nyoe hantom takheun haji keu Nabi Muhammad. Dak meudeh meunan ateueh hadis, soe-soe nyang hana kheun haji keu lôn, ka tamong neuraka. Hana. Maka hadirin yang berbahagia, le that buet nyang tapeubuet lé geutanyoe, hana lam hadis, hana lam ayat, tapi meunyoe manfaat u akhirat, silakan. Lôn tanyong, ureuëng peugét jalan na manfaat u akhirat? Na. Pakon? Ngon gét jalan mudah bak tajak bak beuet. Ngon gét jalan mudah tasilaturahmi. Ngon gét jalan nyoe mudah tajak u meuseujid. Meunyoe meunan peugét jalan nyoe hana salah lam agama. Jadi, deungon buet nyang manfaat agama, asai manfaat u akhirat, nyan hana salah. Geutanyong lé ureuëng, na buet Teungku nyang hana manfaat u akhirat? Na. Toh Teungku buet nyang hana manfaat u akhirat? Meu'en bola na manfaat u akhirat? Na. Hana. Meu'en bola hana manfaat u akhirat. Nyang keujeuet neueu bak meu'en bola ipeugét Piala Dunia. Keu hana paléh piala akhirat jih? Hana. Memang ka lheueh lôn eu dari segi, segala segi, hana manfaat u akhirat. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, geuseuôt lé aneuk muda, "Teungku, olahraga untuk kesehatan." Kesehatan tidak mesti main bola. Nyang ureuëng duek yub seueng nyoe mandum sehat-sehat, nyang cit nyang na main bola. Hana. Olahraga ngon iteubiet reuôh, Teungku, iteubiet reuôh hana mesti main bola. Na jalan laén. Neupeudeb apui beuleu bacut neuduek ateueh apui. Hai meuseujid bèk neuduek ateueh apui langsong. Tasalée droe teuh keunan, lagèe basa Aceh jameun geuduek peugöt panteue trieng, geupeuduek apui yub, taduek, iteubiet reuôh meucrok-crok. Alèh nyan taceumangkôi, iteubiet reuôh. Itanyoe olahraga i rumoh jeuet. Tanyoe nyang agam-agam na peurumoh teuteumbon bacut, tabeuet-beuet peurumoh keudroe teuh. Iteubiet cit reuôh. Tingku-tingku hana buet. Pasoe lé jakrong tingku peurumoh jak-jak, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Alèh nyan cit lôn peugah. Lam olahraga hana ibadat. Tapi dalam ibadat cukup le olahraga. Dalam ibadat cukup le olahraga. Meusti tajak u haji, ci neutanyong bak Pak Abdullah, bak Bapak Kepala Dinas, nyoe dalam peugah. Meusti tajak u haji, nyan olahraga mandum deh. Tajak watée puncak haji nyan lah kadang-kadang dari hotel trok 3 kilo, 5 kilo ngon tapak payah tajak. Tajak Masjidil Haram. Nyan kadang leuhô payah tajak ngon tapak, asa payah tajak ngon tapak, mula uroe tarek jiteubiet reuôh meucrok-crok. Ahli nyan tawaf. Nyan tawaf teungku kan mangat mata tawaf nyang mata eu nyoe. Kadang-kadang keunan lagée piôh teumeubeuet. Nyan tawaf neudong beupah, beuneuplueng bacut. Nyan tapeugah inoe, tapi watée tajak keudeh, hana teuh. Sebab watée trok keudeh hana payah taplueng, hana payah tajak, iba lé awak nyan tu. Awak Nigeria, nyan awak Nigeria nyan, awak negro nyan. Itanyoe ureuëng Aceh lam geuti awak nyan. Teuntadang nyan lam geuti, nyang payah taeu keudeh lam geuti awak nyan. Ubé-bé raya awak nyan, itulak jur ka ateueh tanyoe jurajak nyan ju. Man meunyoe geutanyoe muphom tajaga sagai bék sampai menghadap Ka'bah jadi. Tapuwi Ka'bah tadi kan. Nyan tujoh goe tatawaf nyan uroe cukôp seuuem dum nan jai manusia lagée ié raya teungku. Nyan kipah nyan ubé-bé raya ipeuduek ié reuôh meucrok-crok itu. Olahraga. Ureuëng sa'i lam masjid, lam Masjidil Haram sa'i antara Safa dan Marwah, nyan na plueng nyan. Di antara lampu hijau tu, na ibuet lampu hijau nyan plueng. Arti ada olahraga, taék bukét keudeh, plueng. Na olahraga, dalam ibadat na olahraga. Geuseuôt lé sidroe ureuëng kamoe hana meujak u haji teungku, i rumoh taseumayang, iteubiet reuôh. Ilong hana iteubiet reuôh teungku, lam kipah angén dong. Neutôp pintoe kama, neupeulon kipah angén, neuseumayang. Hana iteubiet reuôh teungku, sigoe neuseumayang. Meutameu'en bola pih meunyoe sigoe tajak tadong tum takipah, hai teubiet reuôh. Ureuëng meu'en bola, saboh peurtandingan padub jeuem? Ureuëng meu'en bola padub jeuem? Meusti tapeugah sijeuem atawa 2 jeuem geumeu'en bola. 2 jeuem iteubiet reuôh. Aci seumayang 2 jeuem, nyoe iteubiet reuôh. Aci teuh tamita phui sabe. Nyoe seumayang laju 2 jeuem. Peue seumayang nyoe neukada seumayang. 2 jeuem di uroe ci neu, nyoe reuôh geunte-geunte teubiet. Nyan, meunyoe meunan bak ibadat na olahraga, tapi bak olahraga hana ibadat. Malah uroe nyoe teungku meunyoe taeu olahraga uroe nyoe maksiet mandum-mandum. Uroe nyoe lomba lari meusti uroe nyoe, lah pi keu jalan santai, nyang meusapat agam inong. Agam inong hinan meusapat pakai siluweue mandum, di inong-inong ka pakai siluweue plueng ramé-ramé. Maksiet. Di ureuëng inong ka sôk bajée-bajée oblong, kadang bajée-bajée pas, meubungkôh badan, maksiet. Meu'en badminton, uroe nyoe meu'en badminton, nyan meunyoe ka jula bacut, bayeue-bayeue bola. Meutaroh bayeue-bayeue ié, meutaroh maksiet. Meu'en bola sipak, ureuëng meu'en bola sipak pakai luweue puntông. Ureuëng meu'en bola sipak luweue puntông pakai. Na taneuk ureuëng meu'en bola sipak pakai ija krông. Maksiet, buka aurat, dosa rayeuk kon dosa ubeut. Meunyoe meunan olahraga uroe nyoe mandum maksiet, nyang keujeuet ho kiban cara, tapi na keudeh tatôb bék na lé olahraga, na cara apa? Jadi dana-dana nyang uroe nyoe ineuk plè lé peumeurintah keu olahraga, bék lé taplè keunan, taplè u pesantren. Jadi tapeuhana olahraga. Keupeue olahraga nyan nyoe untuk maksiet? Meunyoe untuk kesehatan tidak mesti lagée nyan. Beungoh tanyoe, beungoh lheueh seumayang suboh. Pakat teubi-teubi tuha teungku imum ikeue, makmum likot plueng jeuem 2 kilo. Hantaeun deuh rubah lé teungku imum, cok lé, angkot lé, kita ka rubah bak beusi lom. Kenapa? Olahraga lari pagi. Bék meusapat taplueng, ureuëng agam geuplueng keudeh mandum dari inoe trok u Geurutée geuplueng. Ureuëng inong dari inoe trok ujong Muloh keudeh geuplueng. Lewat Lamno keudeh kan? Tayue plueng ju. Ha, tayue plueng ju meunan. Bék sapat-sapat taplueng atau keudeh u Teunom, ureuëng inong u Teunom, ureuëng agam keudeh u Geurutée keudeh. Ha, lagée Nabi Adam ngon Siti Hawa jameun meulilin, dong ateueh Geurutée, "Hei ureuëng inong, ureuëng inong." Ha, Nanti meunyoe Nabi Adam meurumpok bak padang Arafah, artinya mungkin meurumpok gede lam padang mahsyar tu. Bukan ni, bukan kena cerita. Ya kan? Meunyoe meunan, sineuk beumanfaat u akhirat. Nyoe malam nyoe, taduek nyoe, nyoe taduek nyoe, nyoe ibadah. Pakon manfaat u akhirat. Bunoe geusampaikan di Pak Geuchik, tanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan hadis, nyan ata kheun ulama sebenarnya lam kitab. Sidroe ulama bernama Sarasukti. Sarasukti nan geuh nyan. Geukheun lé geuh nyan, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até, man qasada maudhi'an, dikasat lam até kepada satu tempat, nyang bak teumpat nyan yaqra'u fihi maulidin nabi, dibacakan cerita Nabi. Artinya, na ureuëng peugah cerita Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah, maka ureuëng nyan ka geukasat bak keubon syeuruga. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir nyoe, nyoe ka tajak bak keubon syeuruga. Pakon? Aci neueu lôn peugah, nyoe keu ilat, bahasa ureuëng beuet ilat, penyebab. Pakon watée tajak nyan geutanyoe bah tajak bak saboh teumpat nyang ka trok bak keubon syeuruga? Karena watée tajak i rumoh nyan taniet lam até kujak bak dakwah. Peubuet tajak bak dakwah untuk taniet deungoe cerita Nabi. Meunyoe tadeungoe cerita Nabi, sama dengan cinta keu Nabi. Meunyoe ka cinta keu Nabi, Nabi geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn, kheun Nabi, maka nalah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuru. Nyan. Berarti tanyoe tajak nyoe karena cinta keu Nabi. Meunyoe ka cinta keu Nabi, kheun Nabi, ureuëng nyang cinta keu lôn, nyan lôn singoh lam syeuruga. Maka geutanyoe nyang hana mampu, uroe nyoe hana kaya, nyang lagée nyoe pat nyang na dakwah mulod tajak. Tapi meunyoe kaya, nyang na péng, tabuktikan lom cinta geutanyoe beuleubeh cinta, tabeudôh tajak bak Nabi. Pat Nabi? Di peubuet Madiun. Di Madinah, Nabi Muhammad di Madinah geupreh geutanyoe. Beliau di dalam masjid di Madinah mantong geupreh geutanyoe. Geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang jak saweue lôn, meunyoe basa Aceh, "Man zarani ba'da mauti," jak saweue lôn, jak ziarah lôn, óh lheueh maté lôn, kheun Nabi. "Faka'annama zarani fi hayati." Maka seolah-olah dia telah menziarah diriku, telah mengunjungiku semasa hidupku, kheun Nabi. "Man zarani," soe mantong nyang ka ziarah lôn, jak saweue lôn, "faqad lahu wajabat syafaati," maka sungguh wajiblah syafaatku kepadanya. Nya, rupanya nunggu. Jadi, uroe nyoe, meunyoe bahasa Aceh, teungku, taputang Nabi. Nan tu'oh taputang Nabi. Meunyoe geutanyoe singoh di uroe kiamat, tajak seutôt Nabi Muhammad, teungku, lôn tuan rasa payah that-that meurumpok. Meunyoe tajak seutôt Nabi Muhammad, sebab ka lheueh tadeungoe cerita. Dari sidroe nabi keu sidroe nabi, trok meuploh ribée thon payah taseutôt. Meurumpok Nabi Adam, nyang ka meuploh ribée thon taseutôt, meurumpok Nabi Adam, takheun bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, neutulông lôn, neubantu kamoe." Geujaweueb Nabi Adam, "Alah, hai aneuk meutuwah, cucoe eu, hanjeuet lôn bantu uroe nyoe. Ilôn pih meukarat cit, ilôn na masalah droe keu masalah pajoh boh khuldi jameun. Nyoe pih gohlom seuleusai. Bak uroe nyoe nafsi-nafsi, tajak aju, jak bak nabi-nabi laén jak seutôt." Beudôh jak lé bak nabi laén, meuploh thon nabi laén ka geuseutôt, geuseutôt lé, nyan cukôp hék taseutôt Nabi Muhammad. Contoh nyang paleng toe, geutanyoe uroe nyan kena tsunami kan? Hai kena tsunami nyoe. Watée lheueh keunong tsunami, tanyoe ka taplueng taék ateueh bukét. Watée ka habéh itreun tsunami mandum, teungku, tajak seutôt manyét. Nyoe ka teuingat mantong, tajak seutôt manyét mak teuh. Sidroe manyét mak geutanyoe, teungku, kadang-kadang sampoe inoe hat na nyang han tateumeung manyét. Nyoe tingkat hinoe mantong, han tateumeung manyét sampoe uroe nyoe bak tajak seutôt. Coba Teungku bayangkan di akhirat, tajak seutôt Nabi Muhammad. Nyan manusia ubena i donya meusapat idéh, ék meureumpok Nabi Muhammad. Soe nyang meureumpok ngon Nabi Muhammad? Nyan keuh ureuëng nyang geusayang Nabi Muhammad. Dan nyang sayang keu Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyoe taputang Nabi Muhammad. Kiban cara taputang, bék geutanyoe tajak seutôt gobnyan, adak jeuet Nabi beujak seutôt geutanyoe kiban cara. Nabi beujak seutôt geutanyoe. Andai kata hana geuteumeung lam padang mahsyar, beumeureumpok geutanyoe, andai kata lam nuraka geutanyoe, beu lam nuraka beugeuteumeung Nabi singoh. Nyan keuh uroe nyoe tabeudôh tajak bak Nabi Muhammad. Ha, meunyoe ka tajak bak Nabi Muhammad, Nabi geupeugah, "Wajéb syafaat lôn, wajéb peurtolongan lôn," nyan jak seutôt di Nabi singoh. Nyang keujeuet bapak-bapak nyang ka na péng, nyan neujak bak Haji. Leubeh-leubeh bapak-bapak uroe nyoe nyang na di peumeurintahan, nyoe lakée meu'ah. Kon lôn jak hina droeneuh, lôn jak peugah, lôn jak kheun keu droeneuh. Droe-droeneuh nyang ka neukeureuja bak kantô uroe nyoe, aci neu-eu Honda ka ibi lé peumeurintah. Neujak rumoh sakét gratis, walaupun ubat kureueng-kureueng göt ibi. Tajok aneuëk bak sikula uroe nyoe tingkat SD gratis. Itanyoe di Aceh uroe nyoe mudah bak tamita péng. Neubeudôh neujak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureuëng hai Teungku uroe nyoe, meunyoe tajak u Tanoh Suci, tajak haji Teungku, si uroe nyoe tapasoe payah tapreh 15 thon. Atawa na nyang payah geupreh 17 thon. Bék neujak haji ilée kadang nyoe payah that bak beu-o nyoe bak hak treb that bak neupreh. Neupeugah meunoe, meunyoe 15 thon kadang maté nyoe hana teumeung jak Teungku. Neujak umrah. Umrah ka hana treb. Thon nyoe neujok neudaftar, thon nyoe lewat. Pokok jih ka trok keudeh. Umrah uroe nyoe kan na nyang 25 juta. 25 juta jak keudeh. Tapeugah ju cara Teungku beutrok keudeh. Meusti hana péng, ci neu-eu hana péng. Meunyoe hana péng, uroe nyoe le sulet, nyoe kon hana, sulet kriet sagai. Honda i rumoh trok lhée boh. Honda. Ya, kadang-kadang nyoe nyang peugawée Honda, kita ibi Honda dinas tu. Honda lhée boh i rumoh. Honda uroe nyoe, Honda aneuk miet muda nyang rayeuk nyan, padum yum saboh. Trok 35 juta. Peubloe ju Honda nyang saboh. Peubloe ju. Neupeubloe ju Honda nyan, neubeurangkat u Tanoh Suci. Trok keudeh, neudong dikeue Ka'bah, neuklik beuraya. Nak nam phom neuklik inoe? Neumo, bahasa ureuëng Pidie. Neumo beuraya, neuklik, neudong ikeue Ka'bah, neutunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Neumeupép-pép. Malée ku Teungku, ngon soe malée? Awak Arab hana jiteupeue bahasa Aceh. Awak Nigeria hana jiteupeue bahasa Aceh. Awak Inggris hana jiteupeue bahasa Aceh. Pép-pép ju keudroe. Kadang taklik beuraya ju. Lôn Teungku hai cen teuklik. Bék taingat keu desya payah teuklik, taingat keu Honda. Taingat keu Honda ka lheueh tapeubloe, ék tabloe lom. Nyang keu teuklik, hana peue taklik ju. Taklik beuraya, tatunyok-tunyok teuka Ka'bah. Ya Allah. Nyoe peugah bak droeneuh, ya Allah, lôn jiôh jak keunoe. Icalang kubeudôh. Jiôh, ya Allah, kujak keunoe bak rumoh droeneuh, ya Allah. Kareuna droeneuh neuyue jak keunoe, ya Allah. Nyoe rumoh droeneuh, ya Allah. Geupeurintah lé Nabi droeneuh geuyue jak keunoe, lôn jak keunoe, ya Allah. Ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, "Ana abdun dhaifun, anta rabbi qawiyun." Lôn laéh, ya Allah. Lôn leumoh, ya Allah, droeneuh teuga, ya Allah. "Ana faqirun, anta ghaniyun." Lôn gasien, droeneuh kaya, ya Allah. Ureuëng gasien jak bak ureuëng kaya kan doa, ya Allah. Ureuëng gasien jak bak ureuëng kaya na jak preh laén, ya Allah. Proposal kuba. Nyoe proposal nyoe beucayée, ya Allah. Proposal kukirém keu peumeurintah, ulôn nyoe kukirém 2017 hana cayée lom. Ya Allah, nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, tameungadu, hana peue-peue. Ya Allah. Nyoe kupeugah bak droe, ya Allah, Teungku, Honda ka kubloe. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn. Bèk neujak peumalèe-malèe lôn, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, neubayeue, neubayeue. Tapi, ya Allah, lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz. Honda Jazz moto. Tapeubloe Honda dua boh ban, tayue bayeue bak Tuhan peuet boh ban. Geubayeue Tuhan. Allah kaya. Geubayeue. Hai. Tanoh hareuem nyan han jeuet meu'en-meu'en. Tanoh hareuem han jeuet meu'en-meu'en. Jangankan taucab ngon babah, taniet lam até trok. Hana patéh tanyong bak ureueng jak kali jak haji nyoe ta lôn peugah. Nyang taucab lam até trok. Ladôm na ureueng geujak haji ban geu-eu ngon geubum reubah, héh geukhém. Geukhém teuingat lam até nyan reubah, nyan ban geujak reubah juga nyan lom. Nyan cukup le keujadian. Lôn, nyoe ka lôn peugah, nyoe nyang lôn peugah keujadian ateueh lôn. Lôn ka padum uroe di kota Meukah. Bak saboh watèe lôn pakat mi aneuk miet, lôn pakat mi aneuk miet, lôn ék u ateueh. Kareuna bak teumpat i ateueh Masjidil Haram nyan meutingkat-tingkat. Lôn ék u ateueh sigoe lôn jak laju, rupanya teungku ngon Ka'bah, Ka'bah idéh, jiôh di Ka'bah. Nyoe lôn dari ateueh. Lôn duek teuk lôn neujak keudéh han trok lé. Kareuna ureueng nyang keu lagèe nyan geuduek. Lagèe ureueng duek, lagèe ureueng duek likot nyan, nyang keu lagèe nyan ureueng di idéh lam masjid. Untuk tajak mantong payah. Nyan awak-awak idéh teungku watèe jak, watèe ineuk jak nyan. Ilingkeue nyoe. Rot ulèe tanyoe jilingkeue. Imat bak ulèe tanyoe meunyoe payah ilingkeue, imat bak ulèe ilingkeue ju lah. Hana ilakèe meu'ah. Sabab meunyoe ilakèe meu'ah, nyan habéh-habéh teungku, meulapan uroe habéh. Meu'ah, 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 hai geuh. Maka hana ilakèe meu'ah deh. Jadi lôn kui likot. Lôn kalon ateueh Ka'bah. Sabab ibadat meunyoe ka trok keudéh, tapandang Ka'bah nyan mantong ibadat. Allah Taala setiap watèe geupeutrön rahmat ateueh Ka'bah nyan 120 boh rahmat. Setiap watèe. 120 boh rahmat. 40 boh rahmat geubri lé Allah, 60 boh rahmat geubri lé Allah keu ureueng nyang tawaf di keulileng Ka'bah. Nyan 60 boh rahmat. 40 boh rahmat geubri keu ureueng nyang seumbahyang di sampéng Ka'bah. Berarti kan ka 100, 60 ngon 40 ka 100. 20 boh rahmat geubri lé Allah keu ureueng nyang nonton Ka'bah. Nyan na peue nyan? Geutawaf hana, geuseumayang hana, geuduek geunonton Ka'bah. Rupanya nonton Ka'bah meurumpok pahala. Nyan, nyan meunyoe ka trok keudéh. Maka lôn kareuna lheueh lôn seumayang-seumayang, lôn duek teungku lôn eu di ateueh Ka'bah. Lôn duek lôn kalon ateueh Ka'bah teuharu teuh. Rupanya teuingat lôn lam até, teuingat lôn adak meuna Quran saboh. Sabab hana Quran, i watèe bah, i watèe ka hana Quran. Imiyueb keudéh Quran ito ngon Ka'bah deh ipeuduek bak rak. Rupanya teungoh lôn duek-duek nyan teuingat adak meuna Quran saboh. Tabaca-baca Quran droe, nyan teuingat lam até. Rupanya meunan lôn teuingat nyan geubeudôh sidroe ureueng, ureueng aléh ureueng Turki. Raya ureueng. Pakèk bajèe jubah panyang, imat Quran saboh, ubé raya Quran. Ureueng Turki nyoe ijak. Ilingkeue gob. Watèe ilingkeue, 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 cukôp jai ureueng lagèe nyan ilingkeue, ubinéh lôn ijak. Watèe trok ubinéh lôn icok Quran ijok keu lôn. Lôn kalon watèe jih lôn cok Quran, alhamdulillah, lôn peugah, jazakumullah. Syukran, syukran, lôn kheun terima kasih, terima kasih. Beudôh jak ajoe awak Turki nyan. Hana lôn eu lé u likot lé ho ijak. Teungoh lôn buka Quran geukheun lé mi aneuk miet lôn. Neubi keu lôn beudôh Quran, geucok nyan ka hana lam Quran lôn. Teuingat lam até lôn, spontan teuingat lôn, adak meunan saboh teuk. Rupanya na lom ureuëng Arab sidroe teuk, ureuëng tuha bacut ubit ureuëng jih. Geumat Quran ubit bacut. Lôn kalon ureuëng tuha nyan geujak lam kawan ramé. Watée geujak ureuëng tuha nyan lam kawan ramé, teuingat lam até lôn, meunyoe geujak ureuëng tuha nyan keunoe, lôn lakée Quran bak jaroe geuh nyan. Lôn duek lôn seumiké teuk kiban cara talakée. Lôn duek lôn pike tasaddaquni takheun. Tasaddaquni, neumeuseudeukah keu lôn meunyoe gata nyoe. Neumeuseudeukah keu lôn, tasaddaquni Quran, neumeuseudeukah keu lôn Quran. Keuneuk kheun meunan teuingat lôn. Rupanya ureuëng nyan trok lom bak binéh lôn. Watée trok bak binéh lôn, lôn neuk lakée, han lôn jeuet lakée. Malée lôn. Lewat di sampéng lôn, watée lewat di sampéng lôn, lôn eu u ateueh meunan. Watée lôn eu u ateueh nyan meunan, geu-eu ateueh lôn geucok Quran geujok. Dua boh Quran ureuëng jok keu lôn lam Masjidil Haram. Nyoe karena Allah lôn peugah. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Lôn cok ateueh Quran nyan lôn beuet, habéh lôn beuet-beuet watée lôn meubeurangkat lôn keubah lom lam Masjidil Haram. Jadi watée ka lôn woe barô teuingat lôn. Barô teuingat lôn nyan ban Masjidil Haram, taniet mantong trok. Keupeue kuniet Quran mantong, adak meukuniet ka kapai teubang, mungken nyan nyan ibi lé gob. Nyan keuh watée ka trok keunoe barô teuingat lagée nyan. Meunyoe ka trok keunoe hai patéh lé. Di Arab taniet trok, di Aceh talakée hai ibi. Ha, beda, beda. Aci tanyong bak ureuëng jak haji nyoe lôn peugah. Watée tabeurangkat dari Meukah menuju ke Madinah, beurangkat moto sekitar sijeuem ijak moto, enteuk ipiôh. Ipiôh semacam gudang, lagée na semacam lagée teumpat, lagée galon. Ipiôh nyan bak gudang nyan, sab idong siat nyan, ibuka pintoe moto, iék aneuk miet muda-muda, lôn kalon iék aneuk miet muda teungku, meudua, ipeuék makanan lam kotak. Ipeuék makanan lam kotak, ipeuék ju lam moto. Lam moto ka idong, iék ju ipeuék kotak. Watée ka trok u dalam, icok ibagi kotak nyan. Ibagi, ikheun, "Wahid halal, wahid halal, wahid halal." Ilôn lôn pike wahid halal, berarti Bang Maéh jicok. Rupanya kon. Bahasa Arab, wahid satu. Wahid halal, artinya saboh jicok, han jicok dua boh. Ngat rata mandum. Nyang ibagi wahid halal, saboh, saboh, saboh. Kabeh, meunyoe kabeh nyang khalas, khalas, khalas nyan kabeh, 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 khalas kata ureueng nyang baru ikheun. Nyan gratis. Untuk beurangkat lom moto, beurangkat lom. Watée beurangkat lom, dah basa tanyoe dari inoe trok u Teunom tadi. Watée ka trok u Teunom, nyan teuk na lom lagée nyan lom. Jadi dalam perjalanan nyan na meupadum boh teumpat ipeuék gratis, gratis, gratis nyan ban Arab. Ilôn nyang keu nyan lôn seumike pajan Aceh beulagée nyan. Teuh piôh, diék lé bagi lé makanan gratis, gratis. Rupanya teuh tajak ngon moto sewa dari Aceh, ya lagée nyan rupanya. Iék cit ureueng tu, meusti ban trok dari deh, dari Panton Lebu, ban trok Panton Lebu, nyang kata ureueng, "Saleh, saleh, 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 saleh." Kita saleh, tapi bayeue. Nyan nyang hai dah pergi. Trok Lhokseumawe, aqua kacang, aqua kacang, aqua kacang, bayeue cit. Ban trok Bireuen, krepek, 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 bayeue cit. Idong nyang meureudu adai ka nah, adai ka nah, bayeue cit. Di Aceh, ho-ho nyang tajak bayeue, di Arab, ho-ho nyang tajak gratis. Nyang keujeuet lôn sampai lôn peugah bak awak nyan. Hai, aci ka tanyong, ka tanyong inoe Arab, padum tanoh sirante tawoe keunoe keudeh. Hai, tadua lé Aceh. Tak. Di Aceh uroe nyoe na nyang tapiôh bak meuseujid, ya tong iak bayeue cit. Bukai lé. Ho ka cerita nyoe lé. Maka lôn peugah bunoe tajak, tajak u Meukah. Alheuh nyan tabeudôh tajak bak Nabi Muhammad u Madinah. Lôn nunggu. Watée trok Masjid Madinah, nyoe sang-sang kon ka lôn jak cerita pribadi lôn kan. Tapi kon lôn keumeung peugah nyoe ngat, mudah-mudahan ngat terinspirasi kepada geutanyoe mandum. Watée lôn tuan tamong lam meuseujid nyang bak ulée Masjid Madinah, hinan keu kubu Nabi. Sehingga meusak-sak that inan, meusak-sak that, payah that-that. Nyan teungku lheueh tabeuet gaki siblah pluek taculok keudeh, kadang-kadang gaki wie nyang taculok lé ka keupeh sapeng kadang. Nyan dum rapat. Rapat that. Enteuk meunyoe jeuet taculok gaki siteungoh jeuem plak tabeuet jaroe wie, gaki wie tadong lom. Sehingga meujeuem-jeuem hinan barô trok ukeue. Watée trok ukeue nyan, lôn pernah dilikot oleh ureuëng Turki cit teungku, ureuëng raya panyang. Lôn kalon saboh kaligrafi meutuléh lam Masjid Madinah dikeue. Meutuléh sinan, lôn baca lé lôn karena tulisan kaligrafi nyan ka payah bacut, meucut-cut bak tulisan. Lôn baca lé lôn, "Mim mimbari raudhah mir riyadil jannah." Jadi rayeuk lôn baca, "Mim mimbari raudhah mir riyadil jannah." Iseuôt lé ureuëng Turki nyan, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah mir riyadil jannah." Artinya lôn boh cuma nanggroe, "Mim baiti," di antara rumahku, kata Rasul. "Wa mim mimbari," dan di antara mimbarku. Jadi lam masjid nyan na mimbar. Ha, lagée mimbar nyan rumoh Nabi. "Mim baiti wa mim mimbari," di antara rumahku dan mimbarku, "raudhah mir riyadil jannah," itulah kebun syurga. Nyan meutuléh inan. Lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi lôn tanyong. Ijaweueb, "Huna." Itunyok keudeh. Lôn tanyong bak jih, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am, na'am," seuôt. "Nyoe, nyoe, nyoe." Sehingga lôn jak plueng, lôn teumeung dong bak binéh mimbar Nabi nan lôn tuan seumayang. Nyan keuh nyang peureulée lôn keumeung peugah, keubon syeuruga dua boh. Ho teungku-teungku nyang seumeubeuet. Nyoe payah peugah bak ureuëng. Itanyoe tapeugah barokon watée ka lheueh lam kubu. "Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah." Oh Tuhan, neupeugét kubu ureuëng nyan beujeuet keu keubon syeuruga. Keubon syeuruga rupanya na di akhirat dan na di donya. Pat keubon syeuruga di donya, itulah di kubur na, di Madi. Na peureulée tamong keubon syeuruga asli, tamonglah keubon syeuruga donya ilée. Nyan, meunyoe i donya ka tateumeung bloh bak keubon syeuruga nyan, insya Allah geutanyoe akan tateumeung tamong lam keubon syeuruga nyang asli di akhi. Ya, neugeupeugah lé Allah. Meunyoe meunan bapak-bapak nyang na péng, nyan hana peue seumiké lé, Pak. Tsunami ka tolong. Ulang tahun sabe tapeugah, nyan biasa meunyoe ka ulang tahun jiulang lé nyan. Lôn kalon nyan, nyan na tsunami lom ukeue na nyan. Sineuk watée tajak uroe Minggu di Lhoknga, binéh panté, agam inong ka mulai meusapat-sapat lé. Insya Allah proposal ka itiek lewat nyan. Neupreh cayée lom. Lam Geurutée, ta-eu uroe-uroe Minggu, ya lam Geurutée, lôn kalon bak keudè inong agam inan, masya Allah, ka selfie-selfie macam tu na. Nyang proposal, proposal ka itiek lewat nyan, preh lom. Nyan, makanya hana peue tapreh lé, Pak, asai na péng, nyang lagée lôn peugah bunoe, tingkat tapeubloe honda-honda ju, hana peue, peubloe ju. Ha, jak ju keudeh, insya Allah, Allah akan geubayeue, geubayeue. Lôn tuan, lôn lakée bak Allah. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah, lôn meunyoe gasien, ya Allah, kan seb kurasa. Lôn han ék kugasien sabe, neubi beukaya, ya Allah, beukaya lôn, ya Allah, beukaya, beu-ék lôn ba lom aneuk-aneuk peurumoh lôn, ureuëng-ureuëng nyang lôn sayang, beu-ék lôn ba gurée-gurée lôn, ya Allah, keunoe bak teumpat Droeneuh, ya Allah." Lôn klik, lôn meungadu bak Allah, rupanya geubayeue lé Allah. Sehingga geubayeue lé Allah meunan lôn woe Tanoh Suci, barokon motosikal lôn tuan dong, uroe nyoe lôn bloe moto barô saboh. Moto barô, aneuk batée nyan limpat bak hotel nyang lôn kuba nyan. Nyoe, nyang plat putéh nyan, mantong BL ka lheueh teubiet. Lôn bloe ka trép bacut, ma BL hana teubiet, ka keu plat mirah tu lôn. Nyan ka lheueh. Nyoe, geubi lé Allah, hana meunan ju trok raseuki, rupanya jih, ideh ka meungadu. Nyan keuh, soe na peureulée kaya? Nyang peureulée gasien duek jinoe. Nyang keujeuet aneuk-aneuk muda nyang peureulée kaya, peubloe honda nyan, jak keudeh lakée honda Jazz bak Allah. Insya Allah, insya Allah. Asai ka tawoe ideh kaya geubi lé Allah. Aci neutanyong ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh jak haji uroe nyoe, watée geuwoe ideh na susah, hana. Meutamah kaya geubi lé Allah. Nyang barokon kadang meurumoh ék geumita, uroe nyoe ka geuduek rumoh ubé-ubé raya, ék toko-toko geubloe, meuwak woe Tanoh Suci. Nyang keujeuet soe peureulée kaya jak Tanoh Suci. Nah, nyoe peusan lôn ilée keupada bapak-bapak nyang na di unsur peumeurintahan. Nyan, nyoe cit droeneuh cit ka kaya, Pak, nyoe ka keunan. Gaji ka na, nyoe hana tem jak jih nyan, hana kudoh keulewatan banget keu awaknyan. Hana si nyang hana peue pajoh kan? Ha, nyan laén cerita. Droeneuh mi nyang hana jak keudeh, nyang hana-hana péng, na cara bak lôn. Na cara bèk lakèe péng. Meunyoe péng hana. Na reuncana jak keudeh. Ah, ci deungoe nyang reuncana jak Tanoh Suci. Hai. Meunyoe droeneuh na reuncana jak Tanoh Suci, doa nyang paleng gèt kan doa ngon ie mata, Pak. Nyoe ie mata geutanyoe nyoe rupanya kon Allah teupeugah ie mata nyoe, nyoe hana sia-sia, bukan untuk klik-klik meunan mantong. Untuk tameudoa ngon ie mata nyoe. Rupanya ie mata adalah salah satu syarat untuk mustajabah doa. Maka Nabi Muhammad sering geuklik ie mata, tapi ngon ie mata. Maka geutanyoe geuyue hati-hati ngon ie mata gob. Meunyoe karena tazalimi gob, rhot ie mata gob, dan mustajabah doa gob. Nyang keujih nyoe meunoe. Nyang han ék jak, ci deungoe, nyang hana péng. Neujak u keudè, neubloe gamba Ka'bah saboh. Keunan bak gamba Ka'bah, eh? Foto Ka'bah, eh? Neubloe, neupeuduek lam kama. Neupeuduek lam kama, bèk manyang that. Beumiyueb, beutrok neumat. Neupéh labang, neugantung, beutrok neumat. Watèe teungoh-teungoh malam, neubeudôh neuseumayang tahajud. Atau malam-malam Jumat nyang paih that. Neubeudôh teungoh malam, neubaca surat-surat Waqiah meusigoe trok. Neudong aju bak gamba nyan beutimang. Beutimang neudong bak gamba Ka'bah neumat. Neumat bak gamba neugusuk-gusuk. Neuklik aju beuraya. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku, neuba lôn, ya Allah, beutrok lôn bak gamba nyoe, ya Allah, beutrok lôn nyang keunoe bak Ka'bah nyoe, ya Allah, lôn beutrok keunoe, ya Allah, bak ureueng ramé-ramé nyoe, ya Allah, beuna lôn lam kawan nyan. Neupeugah ju meunan. Nyoe ci neuteh ju meutithon. Ya. Insya Allah. Ngon ie mata nyan Allah geubayeue nyan. Geupeugah cara lé Allah untuk jak u Tanoh Suci. Nyan kala. Ji doa cit meunan ko. Supaya ngat mustajabah, beutrép tameudoa, beutrép, beutrép. Sidroe gurèe lôn di Peureulak, geubeuet Yasin teungku sithon, sithon geubeuet Yasin, geulakèe bak Allah beuleupah jak u Tanoh Suci. Uroe nyoe gobnyan sabe-sabe geujak haji teungku, ka meuploh goe hai takira lé geujak haji. Geujak umrah, dan setiap tahun gobnyan geujak haji. Padahai gob laén han leupah, tapi gobnyan leupah. Geupeugah na cara uroe nyoe, cara tur wisata itu. Nyang sabe-sabe geujak haji. Teungku Haji Kamarudin Arbi di Alue Ubu Peureulak. Nyan, sampai geupeugah bak lôn, nyoe sithon teungku rot jih yoh gohlom lôn jak haji, sithon rutin lôn beuet Yasin, sithon. Rupanya Allah geupeuleumah dali nyan. Nyan nyang galak-galak jak haji, meunyoe hana galak jak u Tanoh Suci, ka keuh jak u Tanoh Mirah hana. Atau tanoh hana nyang toe-toe. Bukan? Kembali kepada cerita lahé Nabi. Uroe nyoe meusti tapeugah hanjeuet cerita, hanjeuet lahé Nabi, nyoe tapeugah hana maulid nyoe, ci neueu beuh. Di dalam kitab I'anatut Talibin. Nyoe gurèe-gurèe na lam kawan nyoe, na pimpinan-pimpinan dayah. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geucerita na sidroe ureueng jameun di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na sidroe aneuk miet muda, aneuk muda nyan peukeurjaan jih hina meunurut pandangan manusia, tapi mulia bak Allah. Na muphom? Hai mi, na muphom ka lôn peugah? Hina bak manusia, mulia bak Allah. Toh contoh hina bak manusia. Meusti tapeugah uroe nyoe peukeurjaan seudot WC. Keunan tinjai. Awak seudot WC nyan na meuhina awak kut ék. Hina kan? Ah, bak Allah, bak manusia hina. Tapi asai haleue tapeubuet bak Allah mulia. Sidroe ureueng EU. Peukeurjaan EU kan hina bak manusia. Meusti aneuk dara uroe nyoe meuturi ngon sidroe aneuk agam. Na nombor HP, telepon, gara-gara bak telepon-telepon malam roh meutelepon. "Assalamualaikum." Icok lé ureueng agam, "Waalaikumsalam." Kaya lé minang nyasa. Thôn agam nyoe tho cit. Lôn. Teuh lé aneuk agam soe nyoe? Lôn. Nyang keu soe? Intan. Watèe jiôh lé aneuk inong Intan, teubayang aneuk agam nyoe, nyoe pasti ureueng cukup luar biasa. Ya kan, nan mantong Intan, padahai watèe taeu lagèe geuratan ureueng. Nan Intan, mantong eu ka meugeuratan. Itanyong lé aneuk inong, "Abang nyoe soe?" Sôn agam, "Bang Jack." Hai nan Zakaria kan? Maya singkat Jack. Itanyong lé aneuk inong, "Bang Jack di mana?" Isong lé aneuk agam, "Bang Jack di gampông nyoe, di Sentosa." Jadi peugah haba ka jula Bang Jack, dudoe itanyong lé aneuk inong, "Abang Jack masih kuliah ya?" "Enggak, udah siap." "Bang Jack kerja apa sekarang?" "Di AU." Jadi bak peugah AU, ipike lé aneuk inong Angkatan Udara. Rupanya Angkatan EU. Nyang meusti tanyong lé aneuk inong, "Bang, AU apa, Bang? Angkatan Udara ya?" "Enggak, EU." Nyan meunyoe nyan tajaweueb teungku HP-HP, peuleueh ka kartu itu ka laén. Ka ikira laju lé si inong nyan tidak ada masa, hana masa depan keupeue ngon awak EU, nyan hina awak EU. Bak manusia hina, bak Allah muli. Itanyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, tapi keu itanyoe nyang mulia uroe nyoe nyang moto mewah. Ban taeu moto Fortuner, pakèk dasi, kan? Sipatu meukilat, setrika luweue jeuet sép boh amplam. Nyan bak tapike mantap that. Kadang-kadang ka model peungeuet gob. Ba proposal lam gampông peungeuet-peungeuet masyarakat. Tapi ureueng EU kan cukup jujur. Aci na ureueng EU tapeupah EU peue-peue nyang tayue. Tayue pot u muda, u muda geupot, tayue pot u tuha, u tuha geupot. Na tom ureueng EU geupeungeuet EU? Na tom pernah ureueng EU lheueh geuék hana geupot geutrön lom? Geukheun beujrai kupeungeuet, kuék mantong hana kupot boh. Hana. Malah geutanyoe ureueng nyang pot bak u tapeungeuet ureueng EU. Tapi ureueng EU teutap seutia. Hana padum. Tanyoe cukôp le tapeungeuet ureueng EU. Tatanyong bak ureueng EU, padum ongkoh EU tibak? 10 ribèe. Tajok ju péng 10 ribèe, ongkoh ék tajok, ongkoh trön na tom tajok? Hana, ureueng EU adak hana tajok ongkoh trön, teutap geutrön nyan. Kan hantom pernah ureueng EU lheueh geuék kan geuéh junjong bak u hana geutrön-trön. Sudah geutelepon ureueng po, "Ha, nyoe hana kutrön." Tatanyong pakon hana neutrön, hana kajok ongkoh trön. Nyang mungken geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Hana kujok seumeu udeb, neuéh ju inan seumeu udeb." Nyan kalon, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, sidroe aneuk miet muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Jadi khalifah nyan peumimpin, bahasa tanyoe jinoe peue, gubernur lah paleng ubit bah. Nyang geuceurita lam kitab. Untuk meunyoe kon talop lom kitab tu. Jadi sidroe aneuk miet muda nyang lagèe nyan buet jih hari-hari nunggu. Rupanya na keistimewaan aneuk miet muda nyan. Keistimewaan aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, ban itamong buleuen Maulud, aneuk muda nyan mulai ipeugleh droe. Ipeugleh droe isôk bajèe barô. Nyan teupeue aneuk lé. Neucok siat mi nyan lé karu. Ha, nyang na aneuk miet neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon di, neubi di. Nyang han item seungab, neubi dot, neubi di, neucok neugiduek. Ha? Han, han maté, manok saboh-saboh umpung nyang jiduek aneuk han maté. Bukai lé, nyoe ka alak hana aman lé nyoe. Gob-gob karah hana serius lé. Aci deungoe lôn peugah ceurita bunoe. Rupanya aneuk muda nyan teungku asai ka itamong buleuen Maulud ka membersihkan diri. Isôk bajèe-bajèe gleh. Ipeugleh ukèe. Ikoh ôk. Iboh minyeuk-minyeuk wangi. Jadi niet lam até jih peurayeuk buleuen Maulud. Cinta that jih keu Nabi. Nyang keumeunan sabe-sabe tiep-tiep thôn nyang geuceurita lam kitab. Setiap tahun lagèe nyan. Rupanya bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Geukheun lé ureuëng gampông, "Alah ma awak peugleh-peugleh WC gob nyoe pasal nyoe. Awak u meulinggai, ka keu meulinggai keudeh." Rupanya karena hana ureuëng jak, terdengarlah sebuah jeritan su jubé raya i langét. I langét su, meunoe su nyan. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi." Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, berangkat kamu semuanya, hadir meunyoe basa tanyoe. Ihdaru, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu azib indi, maka dia sangat mulia di sisiku, kata Allah. Karena su di langét, ubena ureuëng nanggroe Basarah geuteubiet bak jalan, geudong geukalon u langét. Mandum u langét. Peue teuma hana deuh ureuëng su mantong. Meuya geuteuk. Mandum ya. Atai tanyoe meunyoe su i langét, cit ya teuh. Aci neu su i langét. Pulang hana deuh kan. Meusti geulanteue. Lagée bunoe keunan reudôk bunoe. Nyang meunyoe geulanteue, tung geulanteue. Nyang ureuëng kok ya. Nyang teungku-teungku that ka su geulanteue nyang teungku bacut. Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wallahu syadidul mihal. Tum yusabbihu ra'du. Ya kan? Nyan nyang teungku-teungku. Teuma tanyoe kan teungku ka u yup meja talok. Tum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itanyoe kan nyan nyang mudah. Ya kan? Nyan watée geulanteue, bahkan karena su i langét. Tapi meunyoe su di miyueb na ureuëng lagée meusti cit meurencon, tum, na tam ureuëng keu la ilaha illallah ka bulan jareueng. Nyang meunyoe yup teungku pasti teumeunak ureuëng. Tum, apakku keu geude. Keunoe ka teut, aneuk kurang aja. Ha, ni. Ci neuduek lam kawan ramé, neutoh geunteut beuraya. Pruk neutoh geunteut, hana ureuëng la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka itoh geunteut, hana. Nyan pasti geuteunak. Tapi meunyoe geulanteue, tajeuet teunak. Meusti geulanteue, tum, na tam ureuëng geuteunak geulanteue, beuraya lom ka meusu. Teukeujot bak gob. Nah. Han tajeuet ngu. Pakon han tajeuet? Pakon han tajeuet teunak geulanteue? Karena itak. Kaya, na ureuëng itak geulanteue mana? Na dum keujadian ureuëng itak lé geulanteue, maka ureuëng han geujeuet teunak geulanteue. Pakon ureuëng geujeuet teunak geunteut? Karena hana keujadian ureuëng itak lé geunteut. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.